Quand on avait gagné les deux médailles olympiques, Boulmarka ومرسلي. ومرسلي. Le FIS à l'époque, le parti تاع الفيس, il a félicité Nordine Monsri, il n'a pas félicité Hassiba Boulmarka. علاش؟ Parce qu'elle a couru en short. C'est la même short, c'est la même chose اللي صرا درك. لا، c'est la même chose، والله ما تاع الضحك، c'est la même chose اللي صرا مع كينيا. لا لا، c'est ça la transparence. لا لا، شوف. ولا حبيتو تكسروا les tabous، اسمح لي. les tabous. شوف مصطفى، عباك spécialité تاع مازوزي c'est quoi؟ C'est d'aller sur deux sujets en même temps. ايوا. C'est-à-dire que بدا un sujet, c'est la remise en question de l'algérianité de Kélia Nemour. C'est une réalité. Parce que انتقدوها في الجزائر. اكثر من في الخارج، في الخارج après حقهم، يقول لك انا كبرتها، انا ربيتها. كما قال لك في الدور تاعو. ومن بعد راح ومن بعد مازوزي واش يدير لك؟ Le même sujet, sournoisement mais intelligemment, il va rentrer sur un autre débat. لبس الروبا لكيليان نمور، اهدر. لا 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 لا، كي تهضر حاجه، لا لا، كي تهضر حاجه، اسمع على مسمى. انت اللي tu maîtrises mieux que moi.